55,500. Before we dey sell am two, three, 1,000. But only one, if e big, na one five. Who oga give 5,000 now? You go fit remove one five for school bill. You go, wetin you want about the rest thing? So dem na hoe, dem no fit make soup. Hunger dey beat children, children no dey eat again. Let make yahoo, ashawos, married woman dey get bed full because of food, hungry. Abeg, make una try help us, make we no go down for hungry. Lapo, there are the woman dey borrow because of business. Dem go buy business, dem no fit control the money. We go go market before, we go proud of children to do something, but now children dey school, no money to train them. And I cannot boast say I work 3,000 before. I know what I dey see for field, but now I no dey see money. I since when I never buy food, na my neighbor borrow me bus wey I chop. That no be error? Abeg, I no go school. I no learn work. Na this one take dey feed my children. I get four boys. I no fit train them again. The time wey I go now train my pikin, but now dem no fit go school. Ọmọ, vbene uwa ghẹ kin na, iran miẹn igho ya de emwi, wẹ a i rhie ive ne iran tie ẹbọ nọ ma. Iran miẹn igho ya de emwi, igho a viọ ye bank a ma miẹn. I send una greetings from inside Benin City this morning. Na the Voice of People you dey listen to, and I come the popular New Benin Market this morning for inside Benin Metropolis. And you know say for inside Benin Metropolis, New Benin Market, if not the biggest, I stand to be corrected, is one of the busiest, biggest commercial market inside Benin City. The market no get boundary. Na everywhere na be the market so for inside. So I come follow this talk alongside with Smart. So today una go dey see Smart live for inside market. Smart na go dey collect the updates dey come for una today. Dey let una know how e dey be for inside market. So Smart don enter market today for the market. E no be the only one wey one person follow. So Smart wan dey follow us the updates, na me and am dey together today. So you go dey follow us dey go, dey follow us dey talk, follow our mummies dey talk how e dey be for inside market. I dey appreciate una for time una still dey watch my videos, una still dey like and comment, dey follow us. Na the first time wey you dey watch me for YouTube, this one na Edo State Market Vlog. Abeg make you press that subscribe button so that whenever I dey drop update, you go dey see am back to back to back. So on Facebook too, make you no forget, na Edo State Market Vlog too. You follow me, make you see our update as e dey go. So you know say I tell una last time say henceforth we go dey always dey see either me or Smart. We dey go na, we go dey give una the update as e dey go for inside Benin this time. So una no forget. If you see my face, my face show, it's never see change. So if you see Smart, abeg, make una still dey watch am, make una dey see am as e dey give una back to back information for inside Benin City. So na the update wey be say I come give una inside the Benin market today. So we don follow dem talk, we follow dem talk dey go, and I dey greet una well well this morning. So make una stay tuned, keep watching. This one na Edo State Market Vlog. I dey busy, dey attend to customer, but as you come now, no customer, because why? The market too cost. Many of them go even come, when they go price am, like this bottle of oil now, presently, we dey sell 900 naira. 900 naira. 900 naira. Maybe if we too less, 850. But by right, this is not supposed to be more than 400 naira. Okay. As at this season. So this thing is bothering everybody. It's affecting. Before, this oil, how much you dey sell am? Before, just before, maybe within a month now. Yeah. From 600, now enter 800 to 900. So. Omo, where we dey go for this country? So even the children wey dey belle, wey dey pikin womb, dem know say market cost. Dem see as things be these days. So no be wetin person fit dey afford. People before dem go come, dem wan buy 4 litre. Okay. But because of say e cost, dem go better go for this. Ah, na wow. What about the groundnut oil? How you dey buy am and also how you dey sell am? Which of the size? Like this one now? Yeah, this one. How much you dey sell this one? This very one now. We dey sell am 1,900, we dey sell 2,000. Okay. Depends on how the thing be. What about this one? How you dey buy am and how you dey sell am? How we take dey buy am? Yeah. E be say wetin we dey buy na 20 litres. Okay. For inside that 20 litres, when we go count am, this one wey we dey see, for instance, we dey see 23 bottles. Omo. And if you check that 23 bottles, times am, e don already pass 850. Don dey go 900. So we dey sell 900, 950 for this one now. Where we dey go for this country? Na wetin we go dey ask ourselves. It is well. What about this your Milo? How you dey sell your Milo? How you dey buy am? How you dey sell am? This cup, how much you dey sell am? And this one too? Well, let me tell you, I no dey buy with all this measurement. And there's a bowl we take dey measure, take dey buy. So when we buy am, we get am, take dey count how many of this one dey inside. We go come calculate am. So presently, na because of the season, the only one that we notice say e cheap this day, we dey sell this one na 300 naira. But before now, we sell 400. But just within a month and 3 weeks now, na e come down to 300 naira. This one na the one we dey call am the local mill, engine mill. This our mother's milling. The one our grandmother used to mill with their hands. That one is more expensive because that one tastes more than this. So for cup for this one now, for that one now, we dey sell 450, but sometimes we still dey sell 400 naira. But before the thing come down, now we sell 500. What about the small cup? This small cup, we sell 150 here. There, we sell 200 there. So that's how e be. How you dey sell am before? How much you dey sell am before? This one? This one before for here, 400 naira. Just come down to 300 naira now. So that is it. Omo, una dey see am, oh, things don dey cost for Edo State o. Well, na Edo market block be this, and we still dey New Benin like this. So we just dey waka, we dey ask of prices of things, how dem dey buy, and also how dem dey sell here. Dey there o, e dey there, road wey dem say dem dey pass come, the road no good. So road, e dey there as we dey buy am for here. Like this crate now, I buy am 10,000, 11,000. As I share this one now, dem say no be their fault. Fuel no dey, fuel too dear. No be their fault. This one 200, this one 300. No, but how much you dey sell these things before? Before, this crate, we dey buy am 4,000. 4,000, 3,000 sef. We even still dey see basket buy 4,000, 5,000. Now we no dey see all those kind one again. Dem say everything don dear. You no dey let dem buy. If dem still reach here, dem come ask for a whole join am. Everything dey dear dear. Dey dear dear. Go reach book. Person no fit buy book for children. E too dear. Osanobua. Omo, things don cost for market like this. Abeg o. Government o, make e help us o. Make e bring everything down. Make e come to our rescue. Mama, what about this your okra? How you dey sell your okra? E still dey there. How you dey sell am? Na 100 naira be that. Before na how much? This one never even many reach for 15 naira. Before. Before, e never even reach 15 naira. Now na People for house, una dey see how things dey be. Prices, e don go up. We no know where we dey go for this our country wey we dey like this. So we still dey New Benin like this. We dey here for dey sell garri. How far na? Who dey sell the garri? Okay, mama. Good morning, ma. Morning. Na from Edo State Market vlog o. Yes. So how you dey sell your garri na? How much for this rubber? This rubber, 1,400. Omo, how much you dey sell am before? Before, we dey sell am 900. 900 before? 900, 800. When e start to dey dear, 1,000. Now, now, one four. Osanobua. As we take dey buy before, we dey buy am 12,000, dey buy am 30,000. Now, now, na 21,000. Transport, you go carry one motor go carry am 1,000, e go be 22,000. My God, you dey sell prices be for market? Omo, things don cost o, prices. Even fuel dey even dey affect market prices. So we still dey New Benin like this, and we dey get prices of things. So make you just follow us. Those of una wey dey house, make una just dey listen. Dem say food too dear. Corn wey dey, when fowl dey, e say too dear. Too dear. Na make dem add, and moreover, fuel. When dem go buy am come, fuel again go chop im own. Then dem come put fuel for inside the air. Na we dey suffer so. You dey see? Make dem help us. Make dem remove that one, that fuel own. If that fuel own settle, things go come down. E go come down. Na make everything just rise up. Immediately you announce say the fuel don change, everything just go up. Fish, nothing we fit buy. Rice, no fit buy. Nothing. Garri, nothing. We are suffering. We are suffering. Let them help us. Make dem help us. That's what they are there. They are there for us. So, they no dey there make we dey suffer. Young lady, young lady, come now. Na your shade we come o. No. No wan talk. Well, we dey the pain. We mothers. I'm almost 70 years old now. We are suffering. This your egg now, how much you dey buy am? E say two seven. Two seven. For 30 crate, for this type of crate. Omo. This crate wey dem dey sell how much before? One dey sell before na 2,000, one eight, one five. The big big ones. Na just enter two seven like this o. Two eight sef, so it's not two eight, so it's two nine. It is well. I used to talk this one. You no dey Nigeria. I say we wear Jagaban reach, so you no dey talk. You no dey see am? Omo. Fuel na how much now? Omo. I buy fuel yesterday, 620 naira. E no reach me take preserve the meat. E no reach me take preserve the meat. How much I come see for inside? See everywhere na walkway dry. Market dry, no buyer, school don start. Everything, the price don go up. Una still dey sorry for us. Make fuel come down, make something still come down. Na so me dey vex, you the producer dey vex, the buyer dey vex, the seller e dey vex. Na only God o. Na only God go help us. So your meat, how you dey buy am, and also how you dey sell am? Brother, na times three o. Times three? Ah. Omo, na that we dey for this country. So like this one, na how much you dey sell am? If I wan just buy everything, like everything for here, na how much? Na mathematics o, long division. Long division. Mathematics. Only this one, 30 something, 40,000. Omo. See me, see. How much you dey sell am before? Before na 20 something, 18. 18,000, 17. It is well. Na just times three o. Times three. No be even times two. God forbid. It is well. Mama, how much you dey sell your fish na? Pray for us o. Na, no go where fish dey na. How much you dey sell am? I dey sell one five o. How much you dey sell am before? Before, I dey sell am 500, 600. Now one five. Now one five. Okome. Wetin dey happen? Fish too dear. Wait, all these things so na fuel dey cause everything. Even though say I even sell am one five for one carton, I buy am 65,000. Maybe that 65,000, my gain no even more so 3,000 for inside. If those I sell am 115, before I dey sell am 500, 700, I fit still gain. See my own, still stay buy garri. Omo. Everything is very cost. It is well. Mo go here for sell those turkey there. Ah, mama, good morning o. How you dey sell your market na? How much you dey sell your fish? Fish one five, one three. One five. One five, one three. How much you dey sell am before? Before, we dey sell am for 400. 400. Yes. Omo, times three o. Na fuel cost all this one. Hey, it is how much of your turkey? How much of this one? Kilo three two, 3,000. How much of this one? Three two, 3,000. Oh, sir, no, boy. Wetin dey happen? Wetin dey happen for this country? Mo reach where they sell that egg again. Mo just confirm. Omo, things don cost like this. Eh? So where the person wey get the egg? Mama, good morning o. From Edo State Market Blog, we don very reach here before. We just wan know how you dey sell your egg. They say egg don add price. So how you dey sell am? Na how much of that one wey you tie there? Two six. Two six. How much you dey sell am before? Two four. Two four. Why e come increase now? They say fowl feed dey. Na. Yeah, transport dey. So it is well. So the two of them wey dey na the same price, abi? One egg na how much now? 100 naira. Ah, it is well. From Edo State Market Blog, we come confirm how e dey be for market. So how you dey sell your garden egg now? 200. Ah, omo, how much you dey sell am before? 100 naira. 100 naira. So, you know, e dey sell, e dey tell, no wahala, no wahala. It is well. So how much you dey sell am before? 100 naira. 100 naira. So wetin come make the price increase now? I say na because of fuel na. Because of fuel? Huh? It is well. How much of your pepper? 100. 100 naira. How much you dey sell am before? 50 naira. Ah, na wa. Osanobua, koye. How much you dey sell your Santana now? 200. Ah, why e come be 200? Na how much you dey sell am before? We dey sell 6,200. Now na 4,200. Before, 6,200. Ah, it is well. It is well. What about egile? How they sell egile here? Yeah. I dey come make I near you. So how you dey sell this one? This one na 20 pieces. Okay. I dey sell am 20,000, 18,000 last. Okay. What about this one? This one na 10 pieces. I dey sell am two five last. Two five. How much you dey sell this one before? Before, you go see this one buy 10,000 or 8,000. But now, people wey dey go dey carry am for bush, dem dey fear. Dem dey fear all those kidnappers, all those people wey dem dey kidnap dem for inside bush. So, like, 50 people dey go dey collect am for bush before. Now, about 10 or eight people na im go go bush. Who hear say one go yesterday wey dem kill am? Today, e no go go. Abi o. Wetin 20 people dey carry come before, only four people dey carry am come now. E no go fit you. You understand? Na im make am. So dem go reason the risk wey dem take, money wey we take enter motor go, money wey we take enter motor come, the way fuel take dear, everything. So no how e go dear. But mama, people dey say na fuel dey cause all these things. The way wey price of things take dey dear, na dey say na fuel cause am. Na true? Before before, I dey go this place dey buy ugbogui, dey buy this slay. I dey enter motor go ugbogui 400, 500. Now now, I dey enter motor go ugbogui one five. Omo. I no go fit sell am the way I take buy before. So I go still take my own. What about that one? How much you dey sell am? This one so. Yes. This one na only five, na two five. Before I go sell am for 1,000 or 800. So the transport na times three now. I no go fit go sell make I short. I must calculate money wey I take go, take come, the risk and everything, find my own inside. Osanobua. Make una tell our leaders, our government officials, make dem do well, because as we dey here so, we ourselves we no get joy because the way we take dey buy something, e too dear. It is well, na fuel cost everything, abi? How much you dey sell your santana? Santana now, this one na 200. Before now, this santana e dey big big pass like this, so we share am five or six, 200. But now, see as we dey cut am now, small small. This four now na 200 naira. Na so we dey sell am. Because market when we dey go now, they don increase the price of motor because of fuel. No fuel. Fuel too dear. So the drivers, they still put join their own transport fares. Na im make everything dear now. Make dem tell our government, make dem please, make dem help us. Fuel too dear. Hungry wan kill people. We no dey fit buy anything again. Omo, things don cost o. Things don cost for Benin. Well, it is well, it is well. Na still New Benin market we dey like this. Okay. No, the thing be say, how much dey sell your fish now? This one now na 1,000. Na 1,000. Before na 600. Many farmers now, they don liquidate. They no fit do the fish pond again. Only two people, three people get pond now. Where they supposed to sell kilo now 1,000, now we dey buy kilo one six. So by the time you buy kilo one six, na like this we fit share am. Market women, they no fit buy. Everybody dey complain. People are dying, hungry. Make dem help us. Omo, wetin dey happen? Wetin dey happen? 3,300 before, 2,500. Now we dey buy am before 4,000, 5,000. Now it's 35,000, 30,000. 1,000 now, if we no sell am like that, we no see the money. We still dey complain. Make government, make dem help us. Make dem help us. Things too cost. Okay. No worry, no worry. No. We still dey New Benin market like this. One fish now, 1,200 for school there. Before we dey buy carton seven five, now the carton now 55,500. Before we dey sell am two, three, 1,000. But only one, if e big na one five. Who oga give 5,000 now? He go fit remove one five for school beer. He go, wetin he want tell about the next thing? So then na how they no fit make soup. Hungry dey beat children, children no dey eat again. Na make yahoo, ashawos, married woman dey get bed full because of food, hungry. Abeg, make una try help us, make we no go down for hungry. Lapo, there are the woman dey borrow because of business. They go buy business, they no fit control the money. We go go market before, we go proud of children to do something, but now children dey school, no money to train them. And I cannot boast say I work 3,000 before. I know what I dey see for field, but now I no dey see money. I since when I never buy food, my neighbor borrow me bus wey I chop. That no be error? Abeg, I no go school. I no learn work. Na this one take dey feed my children. I get four boys. I no fit train them again. The time wey I go now train my pikin, but now they no fit go school. Omo, mama, no wahala. They dey watch you for house, so no worry. They dey get una update like this. Ah, mama, good morning. Oga, well done. How you dey sell your garri now? Eh? How you dey sell your garri? Garri don dear well well. Herdsmen no dey let them go farm. Our government no to put. So small one wey dem dey do for near, buy for farm, for house. Na there there dem come take dey sell am. How much for this rubber? How you dey sell? One five. Before how much? Before na one three, one two. Times two. How much for this one? This one na 1,000 naira. How much you sell am before? Na before, 900, 800. Wetin dey happen? We no understand. Osanobua. We no understand wetin dey happen for our Nigeria. It is well. Make una tell our leaders. And no worry, they dey watch us. They dey watch us. They dey watch us. It is well. Hello, Senu. How e dey be for here now? How your market? How you dey sell your things here? Things get hard. Market hard. Yes, well, well. Like this, how you dey sell am? This one, we dey sell this one 500 now. 500. How much you dey sell am before? Before, you know, the past 300, 250. Wetin come make am tear like this now? I don't know for this country, but to this country, I don't know wetin dey happen for now. But the price go come down later, sha. No fit. E no come down. E no come down like that. E just go up. Yes, sir. What about your carrot? How much you dey sell your carrot? Caro, I feel dey say like this one 200 naira. But even now before, this one no dey pass 50 naira sef. Na because say the fertilizer wey person dey use, na im come dey well well. The fertilizer wey dey buy one bag 10,000 naira, now dey still dey buy am 25,000, 26,000 naira. Na make everything come dey well well. It is well. So una don hear now like this. Those of una wey be say una dey house, wey be say una dey like, una dey wonder say wetin dey happen for market. Omo, things don cost. Things don add price. Na times three of prices of things now na im come dey happen for market. So like this now, we go just like go one more place, then we go stop for today. We still dey New Benin market like this, and we dey like dey check prices of things. So mama, good morning. From Edo State Market Blog, how market? Na you get here, abi? So how you dey sell your rice? Na how much of this rubber? So that people for house dem go know how the price of rice dey be for market. So how much of this rubber? This rubber 3,000 dey, 3,500 dey. Before, how much you dey sell am? Before, e dey sell 1,500, 1,200. So wetin come make the prices increase like this now? Na as everything come, dem say as everything come add money, na im make e come be like that. E come just be like times three. Yes. Omo, it is well. So the different type of rice, because I dey see different colours here. Which type of rice be this? This one mango. Mango. Yes. How much you dey sell this one? This one 3,000. 3,000 for, as in for one rubber? Yes. Ah, what about this one? That one, Nigeria rice, 3,500 for that one. 3,500. What about this one? This one na Nigeria rice, 2,800. This one foreign. What about this one? This one Nigeria rice. The prices before now, like how much? This one, how much before? This one now, like before, 1,500, 2,200, 3,300. What about that one? This one now 3,500. What about 3,500 for that one? Ah, wow, that's before price, abi? Before now for price, but before 1,500, 2,000 like foreign rice, 2,500, but now e don add money for 3,500 now. Omo, things don add. How much your sugar? How you dey sell your sugar? Sugar now, before na 20 naira for this one, but now na 15 naira. Omo, things don add price. Your tin tomatoes nko? This tomato now na 400, but before na 150, 300, 250. Omo, na times two o. Long one 800, 800, 900. It depend the price. Me, I dey see different products here. I dey see Sonia. Yes. I dey see Mega. Mega. Which one be the best here? The best, Mega the best. Okay, Mega is the best. Even Saint Rita, e don turn for 1,500 now for long size. Okay, so Mega is the best. Wetin make Mega the best? Wetin make am the best no be the same prices e take be. E take be. Na that make am no make the thing no. Yes. It is well. What about your groundnut oil? I dey see Kings here. Kings here, this one na 3,500. Okay. 3,500, but before na 2,500, 1,200. What about this? Like 1 litre, before na 1,200, 1,000, even 800, but now e don almost 2,000, na 2,500. How much? What about this one? How much? Like, na this one you tell me about now. What about this one? How much? This one na 2,000. 2,000, the current price. Before na 1,000, but now na 2,000 e just be. Omo, things don cost for Edo. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Eh? Wetin dey happen? Ah. Well, my people for house, una don see how e dey be o. Omo, things don add price. So na here we go for end our program for today. This na Edo State Market Blog. For those of una wey be say na the first time una dey watch us, make una try make una subscribe to our YouTube channel. And also, you dey see that bell wey dey there, just try click on am so that you dey get updates from us. This na Edo State Market Blog. Na here I go for stop for today. My name na Smart Ilegbinije. Thank you. E hear say okra no let person buy for inside market today. No good enough. Say no road to pass, dey carry am dey come. Motor, money, e too dear, fuel, everything. No let person dey buy. Before we dey buy am 6,000, now na 12,000. Jesus Christ, for one bag. For one bag, small bag o. How person wan come dey sell that kind one? This one 1,000 before, 1,500, now na 3,000. Like this one, so 3,000 naira. Eh. What about this one with the cups? 500, 1,150. Owa se very energy. Ah, e no really easy for our mothers wey be say e dey inside market. Our mothers dey complain for inside market say the way dem dey buy too cost, and na so dem still dey sell am. Okra now suppose to dey the season, but the information wey I dey get from Who dey eat okra? Nobody dey eat okra before o. Now na be big man food. Okra now don turn the regular soup wey dem come dey use now. Okra that time, I believe say when I dey grow, dey come dey cook okra. I say I no go chop, I no go chop. But this time, who see okra go need to rush am because okra too don cost. Na hot cake now for inside market. So nothing dem no fit buy for inside. Ah, mama say hungry o. School fees now e don increase. Dem dey put money every day by day. Wey private school too abi government? Private o, government o, anyone. All the same thing now, no one good. Dem no dey pay school fees for government school? Na so dem talk o, na so dem talk. I say, yeah, I no go. Be like say na different things dem dey hear for inside Nigeria every day. When I dey grow dey come, mama, I no pay school fees for government school one day. Okay, I be shock o, but my children no dey government school. They say they wan put, even better pass private. Ah, Salobua o. No go school. My own no dey see where they go school for Vipers. Agbaro Vipers. They no dey see where they go school. Transport 1,000. How much for a baby here like this? This one na 5,000 o. As you reach, so everything. 5,000. One one stick, how much? 1,000. 1,000 na for one stick. We dey buy 200 before o. Say before, this one na smallest one wey be say dem dey sell 200 naira. Now na 1,000 for one. Iye, inigo be board. Yeah, about the 900 naira. Another 250. This one 250. This one 100. This one 100 naira. That side 250. Before nobody dey buy o, bag, we dey buy bag that time 800. Now it's 5,000. 6,000, 5,000 for bag now. For that big bag. You wey grow for village like me, when we dey grow the corn, na this kind thing na we take dey find money that time, go bag go full like this. Market woman come dey price am for one 500 naira. You know, because dem say nobody dey buy am. Nobody dey buy am before, but now na 6,000 for bag, five five. This one na 200, this one na 100 naira. Before, nobody dey buy. They go carry all this one together. They go say one, two, three. You sell 200, we go still dey beg dem say carry am. But now, we no dey talk say carry am because everything don go up. Yeah, how market be these days? But this time, na hungry wan kill people. We don dey here, na money no dey. And road, no road to come. Na it be the problem now. Nobody dey buy. As we sit down and morning till night, God will do am, God grace. Na we take dey sell the one wey we dey sell so. God go do am. I dey inside the popular New Benin Market, the biggest market for inside Benin City metropolis. Na be this New Benin Market o, because anything wey you wan buy for this life, for inside Benin, na New Benin Market na dem get am for cheap price, because dem say inside New Benin Market things dey cheap well well. Na wetin make me come, make I come follow our mothers talk how e dey be for inside market this morning. Mommy, good morning, ma. Mommy, how market this morning, ma? Fine, sir. Well done, ma. Mommy, like, how tomatoes dey be now this period? Ah, tomatoes now, na manage, we dey manage am now. Rice too cost. We no dey fit sell tomatoes again. Because rice and tomatoes, they be like brother and sister. You know now. Rice now, rice, people wey dem dey buy rice before now, when dem dey buy tomato before now, because of rice now, dem no dey fit buy tomatoes again. Since morning now, na shey this one now. Nobody never come buy. They never come buy. Market your guy be this. Huh? Momo, like this one wey you shade now, how much for this one? This one na 500, this one 200. This side 500, this side 200. What? This one 1,000, but you say they sell 700, 800. Let me say this side na 1,000, but the way things be, if you see sell am 700, 800, no be say e be carry am o, but how person go do? She need to see sell something. All this pepper wey dey this side, I like. The pepper cheap o. Like this one na 100 naira na we dey sell am. This one na shobo, abi? Shobo, 100 naira. Okay, ah, mommy, as you come market today, you go sell before you comot o. Wetin una go help person? Wetin una go do? Make una tell dem make dem carry rice down. Make we fit dey sell something for market. Without a rice wey dem dey sell 100 naira, 150 before, now na 250. People wey dey get three children, five children, na six, seven children now. How many cup we go buy when you go ready, when you go ready dem cook? Make you still take am now. True, mommy, this mommy dey talk o. He say na make rice come down because you know say anything wey you take dey use another thing dey cook, just like rice now. If rice go up, tomatoes go still go up. So he say if rice come down, the price of all these things go still come down. Na the updates wey be say I dey get for inside New Benin Market this morning. I still dey inside dey follow our mothers dey talk on how e dey be, on how e dey go for inside the market. Make una stay tuned, make una dey watch. As I tell you before, this market na one of the, if not the biggest for Benin City. I no believe say any market dey Benin wey big pass New Benin Market. Anything wey you dey find, cheap price, Na inside New Benin before na e dey, but no be where one person go fit waka comot, waka round. So na me and Smart dey cover this market today. Wan take una round. So we go dey do am step by step. E still dey cover, you know, dey go. So then we go go give una all the updates together in one hand. If na the first time wey you dey watch me, this one na Edo State Market Blog. Don't forget to subscribe to that channel. As we dey follow our market women, dey know the public opinion on price of things for inside Benin City, and on Facebook na Edo State Market Blog too. Make you no forget, make you still dey follow us back to back. Dey like our video, dey share, make dey go viral. Vbene uwa ghẹ ẹkin na, iran miẹn igho ya de emwi. Wẹ a i rhie ive ne iran ya tie ẹbọ nọ ọmwa. Iran miẹn igho ya de emwi. Igho a viọ ye bank a ma miẹn, a ma miẹn evbare. Ma bẹghe ni wa rre si ma, ma miẹn, ma bi tọbọ, ma bẹghe. Ma bẹghe. Wetin my mommy dey tell me for inside market now, the thing dey touch me. E hear say e don come since morning, e no see. The government ma wi for ni ma. Ma bẹghe, ma ke na ghi ria, ma ke na ghi kete. Ugbo emi, esme ma gu le la. Ẹ i bi mẹ ni ghe gha ria. E hear say market no good. And e hear say e na still farmer. And the farm wey e dey carry na the problem of Fulani herdsmen. Say no let people see road. Even the farm na. Ọ̀gẹ̀dẹ̀ lọ́rọ̀, iye ìwà kíá, Fulani ìwà kíá, ẹ̀kọ́ kíá, ẹ̀kọ́ ẹ̀mí làwà. Uwa vbe guan yọ pia khuọma. Ni a guan egbe wa. Ọni ẹ ma wọ, ọni ma wọ je. Vbe na wa je, ọmwa ne ọ suffer gbugbo, ọmwa gbugbo nọ rrie, ne ọmwa wa mu amẹ la o, uwa ya rrie emiọkọ nọ gbugbo. Wa rrie, iya wa rrie ya fo fẹ. Imẹ wan ghe ye iwun, ẹ mẹ ghe, avbe amẹ, iran rrie emiọkọ. Ẹhẹn. Deghẹ ne ọ ghi guan gbe, iran mu a gba mu na. Dọ igu fo, igu fo, iran ma miẹn igho rrie. Emwa ma miẹn igho rrie. Iran. It is very, iye, ini go be agẹ, agẹ, boy. 500. Big cup na 1,000. Why the small one na 500? Iye go give you. No, kwa. Ọghe na yo go 350. Ọghe ji 300. Iye say the for Milo, the one wey dey use hand take milk process na 350. While engine own na 300 naira. Iye, ini go be. Vbe na dey na. 500. This one 1,000. Okay, this one 1,000, that one 500. 200. 50 naira, 100. Iye say na price by price. So for those of una wey no dey hear Benin, I go just quickly speak Pidgin. Iye say things guy, e say Fulani herdsmen no see dem, let dem see road for inside farm for Benin City. So say gbe pọpọ ni ma kọ yu ugbo, pọpọ na kọ yu ugbo. E Fulani awa mi ọkpa bọbọ ni aya yi na kọ le ya wa tẹ. Chai, that one na wicked. Then iye say pawpaw wey dey farm, say Fulani herdsmen wey dey go inside farm, wey dey chop things. When dem go just pluck am, even if dem see say e ripe, make dem pluck am, make dem chop. Say dem go just carry cutlass, just cut am from the base, spoil am because of one pawpaw dem wan eat. When I dey grow dey come, cow na grass dem dey chop. But now, iye dey tell me now say dem go just carry their cow enter inside farm, just cut plantain, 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 those finger of plantain wey be say we dey chop, dem just cut am, cut am, cut am into pieces, dey give their cow make dem dey chop. And this one no dey very good o. This one na very bad thing. So farmers wey be say if you talk, dem go carry cutlass take chase the person, or dem fit even kill am for inside farm. So na the problem wey farmers dey face for inside Benin. I don come see result to the increase of all this. If you buy this, una tell government say make dem put fuel money, make fuel money come down. Na wetin be this? Na wetin be this? Like, how much you dey sell the As you say, we do small, so na 200. This one, so 200 naira. As e small, so na 200. What about this one? This one na Isoko. 200. 200 as you see am so. How many you buy when you take cook? Ah, that one, that one. How many person you buy for this one? Which farm? This one na 100 naira. 100 naira. You see am so, see how e small. This one na Oziza, abi? This one na Oziza. How much? How you dey sell this? Yeah, 100 naira. Ah, this one be so for Oziza, 100 naira. Yes. Abeg, tell me the name of this one. This one na curry leaf for black soup. 100 naira as e dey so. Ah, the update wey this my aunty dey give me this morning say things too cost, so say make government try make dem bring things down. Say farmers no fit farm because of the problem of SP and everything.